Þjóðugur velkominn á þennan fyrirlestur hans Skúla Skúlasonar. Þetta, það sem að við erum að fara með í gang núna er sem sagt svona dálítið þema innan þessa dagskrár sem er kölluð menning á miðvikudögum. Það sem að allavega við á náttúrufræðistofinu ætlum að beina athygli að þessu fyrirbæri, líffræðilegum fjölbreytileika. Og við vorum svo ljónhreppin að fá hann Skúla til okkar til að starta í rauninni þessu. Við ætlum að halda síðan áfram með þetta og við erum að bera víur í fuglafræðinga núna. Og það stefnir ég að þeir verði með fyrirlestur, Jóhann Óli Hilmarsson og Ólafur Karl Nilsen, verði hérna í mars. Og það er dagsetningin er ekki alveg komin á reynt, en þar verður sjónum beint að skerja fyrir því og hlutum sem eru í gangi þar. En Skúli Skúlason mættur hér. Þetta er maðurinn og hann er með langa afrekaskrá á bakinu sem ég ætla ekki að fara út í. En við sjáum það bara að þetta er titilkæru að annars verður þetta fyrir undir rekstur Háskólans á Hólum og núverandi hefur núna stöðu við Náttúruminjasafn Íslands. Það að geta flaggað þessum tveimur logoum á titilglæru fyrirlestur sér það segir við kannski meiru manninn en mörg orð. En ég ætla bara ekkert að tefja þetta lengur og bara að bjóða Skúla velkominn. Gjörðu svo vel. Takk kærlega fyrir. Ég vil líka bara þakka fyrir tækifærið að vera með ykkur hér í dag og byrja þessa ágætu fyrirlestraður sem að líffræðilega fjölbreytni, það er heiður á því að hef ég hana en jafnframt kannski bæta við að staða mín við náttúruminjasafnið er í samstarfi við Háskólann á Hólum, þannig að ég er sem sagt svona titlaður prófessor við báðar stofnanir í raun og veru. En ég ætla nú ekki að dvelja lengi við kynningar, ég vildi bara koma því að það er líka hjá mér og öllu samstarfsfólki mínu mikið og gott og langt samstarf við náttúrufræðistofu Kópavogs, Harald og Finn og hans starfsfólk og ég vildi bara svona nefna það sem hluta af því þeirri ánægjum minni að vera hérna með ykkur í dag. En ég ætla að vinda mér bara beint í þetta núna því eitthvað sem hafi séð lýsinguna á þessu í kynningu og þið sjáu að þetta er svona sambland af almennri umræðu hvað líffræðileg fjölbreytni er annars vegar og svo hins vegar ætla ég að taka Ísland sem svona sérstakt og mjög sérstakt dæmi en hvernig við getum kannski tamið okkur, já, kannski svolítið nýja sýn að hvernig við sjáum líffræðilega fjölbreytni. En mér langar nú bara svona aðeins að byrja, jafnvel á svona pínulítið rómantískri byrjun með því að sýna ykkur þessa mynd af þessum helli hér, litla helli við Mývatn sem að þessi litla gjáarlanda, 10 cm langur, kynþroska, dvergvaxinn bleikjufiskur lifir, gjáarland er þetta kallað við Mývatn. Ég ætla að nota tækifærið að auglýsa bókina hennar Unnar Jökulsdóttir Undur Mývatns, þar sem hún meðal annars fjallar þessar gjáarlandur og hún er listamaður, maðurinn sem teiknar þessa myndir er listamaður. Mér langar að nota bara svona tækifærið og draga athygli að því að þegar okkur langar til að skilja náttúruna betur og stöðu okkar í henni og höfum við jú þessi sterku öfl, listir, vísindi og trú til að nálgast þetta, til að nálgast hið óþekkta. Og mitt svona þema og mottó í því er hógværð, er að skilja það að við erum jú hluti af náttúrunni en getum einungis skilið takmarkaða hluta af henni. Það er svona upphafstefið kannski. Og þegar ég tala sameiginlegan heimspekilegan grunn, þá ásá heimspekilegi grunnur sér eiginlega svolítið rætur í þessari hugsun, svona þessari siðferðilegu hugsun. Og þess vegna fannst mér viðeigandi að benda á helli, þegar ég heimur þessara litlu bleikju, hún þekkir ekkert annað, hún fæddist þarna og mun deyja þarna. En hvernig tengist þetta fjölbreytni náttúrunar? Já, fjölbreytni náttúrunar er raun hugtak og fjölbreytni hugtakið er svona, meðal annars út frá þessum heimspekilegu forsendum sem ég ræddi á þann, ein af forsendum þess að skilja náttúruna. Vegna þess að þetta er tengsla hugtak sem tengir jörðina, landsla, lífverur og menningu, okkur sem sagt. Inn í eitthvað sem ég bara að leifa mér að fullera er vistkerfi, eða lýsi sem vistkerfi. Þannig að líffræðileg fjölbreytni, eða biodiversity, er í raun forsenda fyrir starfsemi vistkerfa, vegna þeirra tengsla sem þar eiga sér stað, bæði milli lifandi og ólífrænna eða döðra hluta.
og vistkerfi eru forsenda undirstöðu lífs og jörðin. Við stöðum tölum stundum vistkerfa þjónustu sem að er ég þá hugsaði oft til að þjóna okkur mönnunum um súrefni og hreint vatn og ýmislegt fleira. En þessi þjónusta á að sjálfsögðu við um allt lífið á jörðinni því án hennar, án vistkerfana væri ekkert líf og við erum ekki hluti af því. En það sem kannski auðveldast svona til að átta sig á mikilvægi hugtaksins er að fjölbreytni bara sem grunn heimspekilegt hugtak forsenda alls vals, allra tækifæra, allra úrlausna. Þegar við tölum seglu vistkerfa erum við að tala fjölbreytni þeirra. Tækifærið er alltaf að bregðast við. Og þegar við tölum þróun hluta þá tölum val. Og þá er það að sjálfsögðu að vera eitthvað til að velja úr. Exakt. En ég set hérna neðst skilgreiningu Sameinuðu þjóðanna sem er mest notuð á því hvað líffræðileg fjölbreytni er og þar er hún henni lýst sem fjölbreytileika allra lífvera bæði hvað varðar tegundir, fjölda tegunda en ekki síður milli tegunda fyrirgefði innan tegunda, milli tegunda og meðal vistkerfa. Til að draga athyglingar af sérstaklega að þessum þremur svona hugtökum fjölbreytni innan tegunda, milli tegunda og meðal vistkerfa. Því að svo svona gagnrýni sem ég kem með fram kannski núna í kjölfarið hún er svolítið á það að við sitjum svolítið föst í því að líffræðileg fjölbreytni sé bara fjöldi tegunda og búið. En á Íslandi er líffræðileg fjölbreytni miklu, miklu meir en það og fjölbreytni á jörðinni almennt séð er miklu, miklu meir en það. En þetta hugtak hins vegar, það nær líka til þeirrar hugsunar að náttúran sé ferill. Því sjáum við það strax þegar við förum að líta inn undir skinn tegundana. Að það eru svo margir hlutir að gerast sem að bæði valda fjölbreytni og viðhalda fjölbreytni. Og það er þetta sem við þurfum að skilja, ekki síst ef við viljum svona bregðast við þeim hræðilegu erfileikum sem við stöndum frammi fyrir á jörðinni í dag. Og svona rétt bara til að koma með mjög einfalda nálgun á hvað vistkerfi er, að þá tegum við bara svona þrjú dæmi. Þetta nú bara rifið út úr einhverri kennslubók í vatnalíffræði. Ég sem sagt þá erum ferskvass vistfræðingur með áherslu á þróunarfræði og stúdera sem sagt þróun fyrst og fremst fiska, ferskvassfisk á Íslandi. En hef svona viðtakar skýrskotanir í þeim efnum til ýmsra annara lífvera eins og þið munið komast að í fyrirlestrinum. En það kannski auðvitað að hugsa vistkerfi bara út frá sem fæðu vef, eins og þetta einfaldaður fæðu vefur í Mývatni. Bara svona hvernig allt hangir saman. Þið munið heyra mig oft tala tengsl. Og á sama hátt þá sendi ég þessa mynd hérna eftir Sólrúnu konuna mína af Borgarholtinu. Þetta lítið vistkerfi líka. Þetta var kynningarmynd hérna með fyrirlestrinum. Það bara svona aðeins að vekja þetta, vekja ykkur til umhugsunarum, þetta þunga miðjan í öllu, vistkerfin. Og en, eins og þessi skýrsla sem hér er vakin athygli á og kom út fyrir cirka akkurat ári síðan sem frið við náttúruna, þar sem að er þetta frá Sameinuðu þjóðunum, umhverfi stofnun Sameinuðu þjóðana, þar sem að Antonio Guterres segir í sínum aðfarar orðum þessara skýrslu. Ég ætla bara að draga athyglingar að því hún svolítið svona undirstaða í yfirlýsingum mínum. Því fyrirgefðu þetta á ensku. En það sem við þurfum að gera, segir hann, er að við þurfum að transforming how we view, þurfum að umbreyta hvernig við sjáum náttúruna til að geta séð hennar sanna gildi. Og þá fer ég hérna bara upp í þessa setningu hér í glærinni að við vistkerfi jarðar eru stórkostlega rösk og það yfirlýsingar til þessar skýrslu eru alveg gríðarlega ógnarlegar. Og auðvitað gíslum sem hafði að koma út líkum loftslagsbreytingar. En við bröðu að þessu hafa hingað til meira minna mistekist. Og niðurstaða þessar ágættu skýrslu er að ástæðan fyrir því að þetta er mistekist er að við erum ekki búin að þroska, við vinnum með vanþroskuð viðþorf til náttúrunar. Og ég leyfi mér aðeins að koma inn á það hver þessi vanþroskuð viðþorf er og tengja það svolítið við líffræðilega fjölbreytni. Því auðvitað er eitt af því sem við þurfum að breyta hér í viðhorfum okkar, sem Antonio Guterres er að segja, hvernig við skiljum og vinnum með hugtakið líffræðileg fjölbreytni. Svo ég komið svona aðeins niður á jörðina. En vandamálið sem að hér er á ferðinni, svona heimspekilega og bara menningarlega, er að við maðurinn lítur á sig sem aðskilir náttúruna. Við lifum í heimi, ég ætla ekki að lesa alltaf þessa glæru hér, en bara draga athyglingar að því að við lifum í heimi þar sem maðurinn er aðskilin náttúrunni að stórum hluta til, við stjórnumst með hana, allt gildismat er byggt á sjónarhóli okkar og við, náttúrun hefur í sjálfsir engin siðferðileg gildi. Þannig að það eru bara við sem ákveðum það, við höfum einhvers konar aðganga allir í þekkingu í náttúrunni, lítum á þetta með ákveðum hroka, að vandamál eru bara til að leysa þau skiljiði,
það er ekkert óþekkt í náttúrunni í raun og er ekkert sem við getum ekki skil. Maður segir þetta á ensku, no mystery. Og þetta grundvallast mjög á því að náttúrun er líkt við stóra vél. Þetta er ákveðin líkingatriði sem verður til í vísindabyltingunni á 16. og 17. öld og er gjarnan tengt við heimspekingin Descartes franska. Það sem að náttúrun er líkt við vél og þetta er vissulega gagnleg samlíking en hún hefur einfaldlega farið bara algjörlega yfir strikið, sko. Nú er ég bara með svona áraður. Og vélalíkingin, hún flokkar og hún einfaldar hluti. Þannig að til þessu vísindamaður sem einfaldar hluti og mikið, hann lendir í vandræðum við að skilja hluti. Hann lendir til þessu vandræðum við að stúdera skapandi ferla lífsins. Höfum það til dæmis í huga að vél er einungis starfhæf þegar hann er fullu samsett. Þess að ég, sérna, er hann fullu samsettur sem fullur en lífvera. En ég var starfandi líka þegar ég var lítil okfruma. Lífið var byrjað að starfa þá. Þannig að það var ákveðin sjálfskapandi ferli í gangi fyrir að ég var að verða til. Ég var ekki bara eins og bíll settu saman í vestmiði. Þannig að þetta er kannski svona einn af megin grunnum þess þegar maður skoðar máli vandlega að við höfum þessa hræðilegu statísku sýn í okkar menningu á líffræðilega fjölbreytni. Og ég veit að ég er að segja þetta svolítið með svona sterkum orðum en það er kannski svona aðalega bara til að skapa grunninn fyrir það sem síðar kemur því að þetta er að breytast. Það eru hlutir að breytast. Það er gott. Því að hitt sjónarmið sem er að ná tökum miklu, miklu meira og nú ætla ég bara að halda mig við vísindaheiminn sem ég lifi í, er að fólk að fara að nálgast náttúruna miklu meira sem samhengi, alls sem er og alls sem verður. Alls sem er og alls sem mun verð, sem feril. Og þá minni ég á af hverju fjölbreytni hugtakið er svona sterkt. Því að þetta er kvikt tengsla hugtak sem vísar til þess að eitthvað er öðruvís en annað. Þess vegna getum við sagt talað fjölbreytni og þannig verður merking líka til og það breytist frá einu í annað, það þróast, eins og ég var að lýsa að þroska mínum með náðan. Og fyrsta skrefið í að tilhenga sér þessa þá sýn eða heimspeki eða vísindarlegu nálgun er að skoða lífveruna sem samofna því umhverfi sem hún skynjar í viðri merking orðs eða upplifir og síðan mótar. Þetta er einhver reynslu heimur umheimur lífverunar, líkt og hellubleikjuna ráðan í hellinum, minni. Mér þykir alltaf gaman að sýna þess að mynda sæhesti, þetta er fiskur, sem auðvitað bara um leið sjáum við að það er ekki hægt að ræða þessa lífverunum í beinu samingi við það umhverfi sem hún hrærist í. Það sé alveg augljóst, hún lítur út eins og planta. Og bara minna á það að við erum virkir þáttakendur í öllum þessum tengslum og ferlum. Þannig að hér er komin svona ákveðin önnur, svona, þetta er svona ferla heimspeki sem hér er að innleiða hérna núna í staði fyrir þessa vélræna heimspeki. Skapandi pæling hvernig heimurinn verður til og hvernig við getum lært meira hann og skilið skildur okkar gagnvartunum ef við gerum þetta. Og aftur kem ég bara bleikinni bara til að undirstrika sýningur hérna myndir við erum sem stefna heljastúrt rannsóknarverkefna á nokkuð mörgum hellum þar sem eru ólíki stofnar af þessari bleiki í. Ekki að fóra til smá atriðin á því en þannig erum við að rannsaka hreinlega þróun þessara stofna. Þeir eru erfðafræðilega aðskildir í hverjum helli og eiga sér uppruna í Mývatni upphaflega sko. Og 2500 ári gamli. En sem sagt, kannski ástæðan fyrir því að ég treysti mig til að segja sem sagt að vísindin í dag sé að fara í þessa átt eru meðal annars tilkomið vegna þess að tæknin í erðafræðinni til dæmis, í þroskunarfræðinni, í vistfræðinni er orðin svo mikil að við erum að fá miklu meiri innsýn inn í þessa ferla og þessi tengsl sem ég er að víjað. Ég ætla aðeins að koma betur að því eftir stutta stund. En þetta er verkefnið sem hún Camille Blanc sem er hérna prófessor við Háskólann á Hólum stýrir og við erum reynda nýbúin að fá nýjan styrk til að sinna þessum rannsóknum, þannig að það er afskaplega ánægilegt. Þetta er hann Siggi hérna inn í hellinum og við verðum að tækja þegar hún nývarkurinn er hérna á fullu. Þetta er nú bara svona til að draga til því að vísindamaðurinn er hluti af náttúrunni. Exakt. Alveg svo Albert Einstein nefndi, sagði okkur. Ég tek hérna, þetta er fræg tilvitnun í hann sem að við börðumst við að þýða á íslensku. Sem sagt að hið fegursta sem við kunnum að upplifa er reynsla við hið dulfulla. Við viljum skilja hvað er að gerast hjá sem bleiki með þetta. Við viljum vita hvað gerist við Mývatn eins og hann eis. Hið dulafulla er sem sagt uppspretta allra sannra listar og allra vísinda. Sá sem ekki kannast þessa tilfinningu, sá sem getur aldrei staldrað við í aðdáun og forundran, er svo gott sem dauður, augu hans er á lokuð. Takk eftir í. Þetta er eins og Sókrates skilgreindi, hann skilgreindi lífið sem undrun. Wondering á ensku. Þannig að fegur þeins óþekta, og ég vil leifa mér að segja, er driftkraftur þekkingarleitarinnar og að undirstaða þessarar þekkingarleita sem er boðið hér er
hófærð. Ég get bara nálgast hlutina upp á þessu marki. Ég ekki vísindamaður sem að það sem að er ekki það ekki það sem ekkert dulafulltur í náttúrunni. Þetta sem Einstein að segja okkur. Það getur. Þannig að þetta svona ákveðin boðskapur sem að hér á ferðinni. Mætti sjálfsagt fara miklu miklu ítarlegar í, ég tek það fram. En ég vil þó nefna það bara strax að þessi svona kannski svona lífsýnar heimspekilegu tónar sem í því sem ég að segja núna að þeir eru þetta undirbyggt af heilmiklum fræðum sko. Það eru rannsóknir í gangi allstaðum í heimspeki, í sagnfræði, í allskyns þverfalegar pælingar í hugvísindum sem að taka á þessu og náttúruvísindin á fullu að tilhengja sér þessa nálganir líka. En af því að við tölum að vistkerfi þá langa mig bara til að vinna ykkur á að kannski í öllum þessum flækju heimi sem við erum að vinna þessi fræði okkar að þá sem sagt hérna eru svona kerfi á svo mörgum skölum. Við erum samsettur pínum villum frumum það sem að inn í þeim er DNA og prótein sem starfa allt í allskyns samvirkni. Það er tengslakerfi milli frumnanna og milli vefjanna í líkumum okkar og svo fullt af bakteríum og sveppum hérna inni mér sem að hjálpa mér líka við að starfa. Það getur því, við erum svona eins og samfélag, margar að lítilla lífvera. Og síðan þeim að lengra og segir að þroska kerfi einstakra lífvera, það kerfi sem veldur því að ég verð eins og ég er eða þið verð eins og þið eru, að það er samspil allar að þessara ferla og ytri og innri umhverfisþátta. Það getur þessu. Það sem sagt, munið þetta er hérna sæjastinum sko. Hvernig erum við að tengjast og upplifa í víðri merkingu orðsins umhverfi okkar. Við draugum dám af því sem sagt. Og svo lítil og stór riskkerfi. Þannig að það er ekki óalgeng samlíking að líka svona atburðarás eða kerfi sem er í stanslausu ferli sem stóri symfóníu. Í rauninni lífinu sjálfu, sem sjálfskapandi afl. Það er náttúrulega oftast þannig sem enn skilgreina hugtaki líf. Að þetta er sjálfskapandi afl. Þannig að lífvera er gegn þessu sjálfskapandi afli. Og raun vistkerfi líka. Þannig að nú auðvitað er ég kannski aðeins að íta því að ykkur að öllfyrir er ákveðin vitund, ákveðin hugur, hugsun í kerfum. Við þekkjum jörg kerfis hugsun, við þekkjum gerfigreind, akkur getur náttúrulega ekki haft þetta líka. Það er ekki bara við, það er ekki bara ég sem getur hugsað. Þið getur hugsað, kannski hugsað alltaf náttúrulega, takk ég eftir hvað ég er að segja. Og ég bara hef hérna fallega vindandi sólun aftur af þessari litlu lirfi hér inn í fíblinum sem þetta er hennar umhverfi. Þetta er það sem hún skynjar í viðri merkingu orðsins. Þannig að þetta er svona samantekið áður en ég vind mér í Ísland og kannski fyrir og svona meira inn í líffræðina en mér langaði til að hafa þennan grunn og kannski líka þennan grunn vegna sem við erum að glíma við afskapa alvarlegt mál þessi orð Guterres og önnur orð sem koma fyrir þessari stóru skýrslu sem ég vísaði til eru engin smá smíði sko. Þetta eru sem sagt bara spurningum afkomu lífs á jörðinni á næsta árum sem við erum að tala um. Og það er, þið sjá, ég brosi því ég segi þetta. Það er svona, Eskimóar brosa þegar þeir eru hræddir. Þeir fara að hlæja. Þegar ísinn eru að brotna undan þeim, þá fara þeir að hlæja. Þetta er ákveðin svona mannleg viðbrögð, þegar maður segir annað eins og þetta. En svona samantekið sem ég þá kannski verið að segja ykkur er að öfugt við vel líkinguna, að þá megi frekar nálgast lífveru sem þannig að þessi kerfisnálgun, að þessi samspil lífveru og umhverfis þeirra sé best líst sem sífjöldu flæði eða prósess á ensku sem nemur og bregst við aðstæðum og áskorunum hverju sinni. Takk ég eftir sem nemur og bregst við áskorunum hverju sinni. Hann er alltaf að taka á móti. Hann er ekki fyrirfram mótaður. Er sem sagt skapandi ferli sem byrtist okkur í aðlögunum lífvera, eins og sæjastinum, útlitið þeirra, atferli lífslaupi og aðlokum starf sem viðskerfa. Þetta er alltaf rópandi ósamræmi við vélarlíkinguna. Takk ég eftir því. Því að vélalíkingin hefur gefið nefnilega eitt sem okkur er mjög tamt, að það er að halda eitthvað sem fyrirfram búið til, fyrirfram mótað. Kannist þið orðið blá blúprint, ég ætla ekki að þýða þá íslensku. Hversu mörg ykkar hafa ekki lært í skóla að erðamengið okkar sé genetic blúprint, sé erðamengið sem að ráðu öllum hvernig þeir verða lítið út. Þetta er alveg hrópandi andstöðu við það. Kerfið er að bregðast við og móta, þó að það sé að sjálfsögðu genin taka bara virkan þátt í því, en ekki mikið meira það. Þetta er nú svona öðruvísi sín. En ég er að vinna með ágættum heimspekingi sem heitir Ole Martin Sandberg, sem er hérna hjá náttúruminjasafninu, alveg öflugur danskur skratti, flottur.
og ég fyrirgefðu þetta á ensku en hann hélt fyrirlestur og ég með reyndar tengla á þessa fyrirlestra hérna fyrir ykkur í lokin ef þið viljið fara inn á það. Það sem að hann er að nálgast Ísland í heild bara sem ferlafyrirbæri. Hann segir bara að Ísland ekki einhver hlutur, það ferill. Að á stanslausar breytingar, stanslaus samvirkni, ekkert stöðugt, allt breytist. Þetta algjörlega fullkomið fyrir ferlahugsun, process thinking. Þetta alveg hárétt hjá honum og þessi fyrirlestur svona, við bara máttum til að taka þessa tilvitnum því að hann svona inngangur þá af seinni hlutana hjá mér núna í dag. Og það um Ísland. Þannig að við erum jött meðvituð að Ísland verulega kvikt fyrirbæri. Þetta eyja út í miðju Atlantshafi einangruð. Það mjög stutt frá síðasta jökulskeiði með einungis 10.000 ár. Hér þurrkaðist líf meira og minna út á þeim tíma og eftir 10.000 ár kemur landnám hér aftur inn. Þetta örstuttur tími svona í vistfræðilegum skilningi. Hins vegar höfum við hér gríðarlega fjölbreytt búsvæði vegna landreks og eldvirkni, ekki síst. Og þetta var ekki síst við þau ferskvaskerfin sem ég ætla að nefna og þið sáu náttúrulega hellin á þann við Mývatn, hann dæmigerður. Og hér eru miklar og skýjar vistræðar andstæður eins og til þessi hafströmmunum í kringum Ísland. En vegna einangrunarinnar og stutts tíma frá ísöld þá hefur það mjög fáar tegundir numið hér land. Til dæmis einungis 5 tegundir ferskvasfiska, meðan að þeir eru 50 í Skandinavíu, 180 í hérna Kanada. Og ef við lítum á sem dæmi, þetta á við allar lífur, fáartegundir. Og ef við lítum bara á ferska skordýr til dæmis, sem við þekkjum vel hérna, félagarnir, að þá eru fánan á Íslandi sem á bilinu 5-10% af því sem hún í Norður-Evrópu. En þetta veldur því að það eru gríðarleg vistfræðileg tækifæri sem við kallum. Ecological opportunities er þetta þýðing á. Sem eru fyrir þær tegundir sem eru fyrir hendi, þannig að það verður mjög hröð þróun fjölbreytni innan tegunda. Þið munið núna hvernig þetta rýmar við skilgreininguna og alla þessa ferlahugsun sem ég að boða og Óli Martin var að vísa til. Þannig að við tölum þetta sem heitan reyt fyrir tilurð fjölbreytni. Síður en þetta er auðvitað mjög kaldur reytur og grunnið í statistikar tanningar tegunda. Og þetta er ágefni þegar við lítum á hvernig Sameinuðu þjóðirnar hafa til dæmis í gegnum árin verið að hanna sínar verndunarstefnur sem við að erum við fjölda tegunda. Þá er Ísland alltaf bara nothing, sko. Og má bara þurrka það út og reyndar allt saman fyrir norðan hérna 50.000 breytingarðar. Það er svo fá tegundir. En ég ætlaði líka og mun auglýsa það aðeins betur hérna í lokin vefin okkar hérna. Við erum með samráðsvettfang sem heitir bæjarbæðis.ru sem ég hvet ykkur til að kíkja á. Það sem að þessi atriði hérna er all tíundu miklu nákvæmar og ákveðin svona atriði varðandi okkar hérna. Þetta eru yfir 200 manns sem hafa skráð sig á þennan vef og það er hægt að skrá sig sem sagt á þessari vefsíðu og taka þátt í þessari baráttu. En þá förum við að tala einnig til núna og ég ætla nú ekki að kafa mjög djúft í það, bara aðalega svona sýn ykkur þetta, að við höfum mest verið að rannsaka fjölbreytni bleikjunar og hér eru hérna fyrir fjögur afbrigði af bleikju sem að í Þingvallavatni, ég kem að þeim þetta augnablik. Háttisílum höfum við mikið verið að rannsaka líka. En fjölbreytni innan nú er bara sýning fyrir íslensk hryggdýr. Það sést svona fjölbreytni af þessu tagi fyrir háhyrningum líka, í refum, í hérna jaðrakam. Þetta eru Filipa Samarra heitir hún sem er að rannsaka þetta og Ester Lundsteinsdóttir og Tómas Greta Gunnarsson eru hér að rannsaka. Svo er Ester að rannsaka hagamúsina líka sem er sýnir svona fjölbreytni. Og þessi fjölbreytni hún tengist því hvernig lífverurnar hafa nýtt sér tækifærin sem eru vegna þess að það er svo lítil samkeppni. Hér á Íslandi bara ein tegund af ref, hundskötturrefurinn, það engin rauðrefur, þar á leiðandi hefur við tvö afbrigði af ref. Það hefur þróast í vistinni sem rauðrefurinn væri annars í, það kettir. Og aftur bara minna á þessa fjölbreytnið og af því að ég ætla nú að fara algjörlega yfir í ferskvatnskerfin, hérna hellirinn, hérna loftmynd af Mývatni, geysilega flóki og fjölbreytt kerfi vegna eldvirkninnar og landreksins, Þingvallavatn, ekki síður. Síðan höfum við þessi sérstöku við heiðavötn hérna, þetta eru vatnslega vatn norður í landi, jökullón, fellslón í þessu tilfelli. Ég er bara svona aðeins að gefa ykkur tilfinningu fyrir fjölbreytninni. Svona mynd myndi norskur vatnalíffræðingur ekki geta sýnt. Eða kanadískur. Það er þetta bara einhver götun á jörðinu sko, fyrir ekki ég er ekkert að gera lítið úr því. en það sem maður hefur gerst hérna er að ef við tökum Þingvallavatn sem dæmi að hérna
því ég var náttúrulega að þengja þetta náttúrulega niður og mörg ykkar þekkjaði þetta þessi aðbriði sem hafa orðið til í þessu vatni á síðustu 10.000 árum. Það einungis 3 tegundir af fiskum í Þingvallavatni, urriði, hotsili og bleikja. Og Þingvallavatni er stórt vatn með gríðarlega greinileg búsvæði og fæðutækifæri fyrir fiska. Og þannig skulum við núna ákveða það að Þingvallavatni er vistkerfið sem við ætlum að hugsa núna. Ég ætla að gera það að ákveðna dæmi vistkerfið. Síðustu 10.000 árum hafa semst orðið til þessi svakalega ólíku aðbriði sem að eru tvö botnaðbreið, dvergbleikja og kuðungableikja og síðan sílableikja sem étur fyrst og fremst hotsíli og murta sem lifir út í vatninu og étur dýrasvif. Botnaðbreiðin eru þau svona meira afleit í vatninu og þar hefur þróast þessi mjög sérstaka höfuðlögun sem er aðlögun af því að éta botndýr. Þannig að þegar við svona erum að þessi fjögur aðbreiði þar skipta svona með sér vatninu en leið móta þau hérna vistkerfið, getur við sagt. Þannig að hér voru orðið til breytileiki innan tegunda sem er að móta vistkerfi síðust 10.000 árum. Það er atriði sem ég vil að þið tilengið ykkur í þessari hugsun. En svona áður en ég fer aðeins nánar út í það sem er nú aðal megin skilabóðin svona í seinni hlutana hjá mér, að þá langaði mig aðeins að gefa ykkur svona innsýn inn í einhverja nálgun á hvernig við skiljum, hvernig þessi hlutur hafa gerst, bæði hvernig þessi ólíku útlitseinkenni hafa þróast. Ég taka fram að þetta eru kynþroska fiskar, það geti hvað þeir eru misstóri, sko. Þannig dvergbleikjan lifir ofan í hrauninu og ég geti tínt margt fleira til í þessum rannsóknum. Hilmar Malmqvist, svona kollegi okkar og forstöðumaður náttúruvísindastofnunar, hann var nú forstöðumaður hér lengi. Hann og ég unnum saman doktorsverkefni sitt hvort þetta á sínum tíma, þannig að hann kom mjög nálægt þessu. En við vitum að þetta við gerst innan vatnsins vegna þess að við höfum svo góðar erðafræðilegar aðferðir til þess að bera saman, bara svona koma því á framfæri. Mér langar sem þetta aðeins að draga athyglina að og ég vil ekki að dvelja neitt við þetta. Ekki búast í því að ég ætla að fara núna að vera með einhvern hávísindilegan fyrirlestur. En þetta er sem sagt okkar svona leið til þess að búa til ákveðið svona líkan til að nálgast skilning á því hvernig við getum rannsakað skilið svona hvernig svona lagað verið til. Og þá erum við kannski fyrst og neist að líta þetta þennan hérna hluta að hér erum við að tala þroska mismunandi einstaklinga innan kynslóða í þessum kassa hér, þessum divo, þessum þroskakassi, development. Og ég set til hægðar eitthvað bara svona myndina hérna af þessum útlitseinkennum sem eru ólík. En það sem mér langar að draga athyglina að hvernig er vistkerfið. Og ég myndum okkur nú bara til dæmis vistkerfið í Þingvallavatni með búsvæðanum og fæðunni. Við getum líka velt fyrir okkur að setja hitastig hérna inn, þess að Þingvallavatni hefur verið að hitna. Svo hér er að komin vistfræðilegur og ólífrænn þáttur hitastig sem er núna farin að hafa heilmikil áhrif. Og vistkerfið er forsenda þess að það eigi sér stað náttúrulegt val á þeim fjölbreytileika sem gerist hérna. Sjáðu þig fínu tippi. Svipgerðar breytileikinn, hann fyrir þessari ör og er valinn hér af náttúrulegu vali. Þetta er bara svona smá kennstund í þróunarfræði. Þannig að þetta er það sem er að gerast í vatninu og allstaðar, það sem svona fjölbreytni verið til, en ekki síður er að þetta gerast innan kynslóða líka, í gegnum svo kallaða mótanleika, það sem að þeim kallaði phenotypic plasticity. Og það er þegar að umhverfisáhrifin er að hafa bein áhrif á þroska einstaklinga innan hverjar kynslóðar og þannig verður þessi breytileiki beint til innan hverjar kynslóðar vegna umhverfisþátta. Þannig bara svona aðeins þess. Og bara sem dæmi að þá höfum við hérna laxa tvo, nú er ég að vaða úr einu í hana, þetta eru vissi laxfiskar. Það er alltaf til að koma punktinum heim, við erum að líta á þessar örvar hérna muniði. Að þetta er lax úr soginu sem er lygn á og bara ekkert vesinn sko, hann bara getur dúllað sér þar á laxinn, feitur og patarlegur og ekki mjög rennilegur. Meðan að þjórsárlaxinn er að glíma við gríðarlegan straumþunga, takk eftir eitthvað. Uggarnir eru miklu, sporður eru miklu, miklu stærri, styrklan, sterkari og hann er rennilegri. Þetta er bara svona dæmi það að þetta eru áhrif sem koma bæði frá þá einhverju sem hefur erst hérna niður, milli kynslóða, en líka vegna áhrifa sem koma beint frá umhverjum. Hér geti ég auðvitað flækt ykkur miklu meira, en það eru margir sem átta sig ekki á því að þessi áhrif umhverjusins þegar hafa gildi þau sem sagt eru beinlínis, það er eins og kerfið í lífverunni, skiljið þessi áhrif, og breytingarna sem geta átt sér stað vegna þessara áhrifa, sko innan kynslóða, það getur, þau endurspegla aðlögun. Þannig að þessi þrjú dæmi sem komur ákveðin í yfirlitsgreinum þetta, þau eru öll dæmi þetta. Að það er einhver skilaboð sem komur einhverfinu, einhvers konar ták, eins og ég
hérna, nefni hérna, þau eru ekkert að fara út í smáatriðin hérna, öskuðar mínar, það er ekki meiningin. Ég ætla bara að draga til því að sérstaklega þessi hérna, þetta eru vatnaflæðir, smáar, mjög litlar, einungis um 1-2 millimetrar, en ef að ránfiskur eða rándýr eru í umhverfið þess, þá finna þau efni, skynja þau efni frá honum og fara að mynda þessa vörn og þau breyta líka atferli sínu. Þannig að taka eftir því að kerfið sem dýrið býr yfir er að lesa stöðuna og er að bregðast við innan kynslóða. Þetta er ekki bara einhver tilvíðlega kemdu breytileiki. Og sama á við þessi fiðrildi hérna milli ástíða og sama á við þessar halakörtur. Þetta er nú ein mest rannsakaða dæmið þetta gríðarlegur munur á því hvernig þau þroskast eftir í hvað þau eru að éta. Einungis eftir í hvað þau eru að éta. Og hvað varðar þróun fiskana, nú ætlum við að gefa ykkur innsýn inn í það því að það er það sem við höfum verið að þá tilurð breytileikans og þá staðreynd að í íslenskum vötnum, við höldum bara við þar íslenskum bleikivötnum, þá finnum við svona afbrigði í ólíkum vötnum en þau eru svona mismunandi stigum aðskilnaður. Þannig að hér er komið tækifæri til að skilja hvernig allir þessi ferlar virka saman til að mynda nýjar tegundir. Það er akkurat það sem að þessi, ég er ekki við enskuna aftur. En þetta er sem sagt við bara erum að sjá hérna fyrir okkur bleikju sem til dæmis kemur inn í Þingvallavatni í lok ísaldar fyrir um 10.000 árum. Hún kemur hér inn, gríðarleg tækifæri í búsvæði A, til dæmis hrauni, búsvæði B sem er til dæmis í opna vatn eða vistin það sem að svifdýrinn lifa og murtan hefur farið að læra að vinna. Og síðan hefst hér mjög hröð þróun aðskilnaðar eða skallaðir rjúfandi val. Sem endar í því að þau hætta að æxlast saman, það er það máttu við þessu gene flow, þau hætta að skiptast á erðaefni og til verða tvær tegundir. Og það er nú eiginlega það sem er búið að gerast meira og minna í Þingvallavatni og öðrum vötnum reyndar á Íslandi líka. En í öðrum tilfellum eins og allum í Vatnshlíðarvatni, að þá erum við með þetta miklu, miklu óljósara, svona erðafræðilega, þau eru ekki orðin aðskilin og eru kannski svona fulltrúar þess sem eru að gerast hér. Við sjáum pælinguna. Það verður að nota svona samanburðarrannsóknir til að skapa söguna. Auðvitað getum við ekki endurskapað, við getum ekki endurskapað þróunarsöguna bara sér svona. En við getum gert, við getum áttað ykkur á henni með svona samanburðarannsóknum. Og anadrómis þýðir einfallega sjóbleikja. Það þýðir að það er sjóbleikja sem kemur hér inn. Og svona til hægðarleika því að ég var nú að tala þennan mótanleika eða phenotypic plasticity að þá erum við búin að vera að vinna mikið með þó tilgátu að hún hafi ráðið mjög miklu hér í upphafi. Það er kannski ekki mjög svona, það er svona ákveðin innsæði sem segir manni það en síðan hafi þessi mótanleiki svo tapast þegar líður á og þetta verið svona meira sérhæfingar sem að eru orðna svona meira í eigu ákveðnum föstum forði, getum við sagt. En nú sjáum við svona hvernig tilgátu heimurinn í okkur er að til, sko. Og mér til með að nefna hérna að draga þessar dvergbleikjum fram eða sem að lífveitningar kalla gjáarlandur, þær eru út um allt land. Og Bjarni Kristoffer Kristjánsson og Kalína Kapralóa rannsökuðu þetta í sínum doktors- og meistaraverkefnum á 31 stað á Íslandi, lindum sem að finnast á eldvirkabeltinu. Og erðafræði rannsökunina Kalínu sýndu það að þessar bleikjur á eldvirkabeltinu sjá rauðu doppurnar á kortinu, að þær voru erðafræðilega aðskildar í hverju tilfelli höfðu þær orðið til í lindinni. Meira að segja í þessari pínu litlu lind hérna í Miðhúsaskoði. Í þessari litlu lind við Keldur, mörg ykkar hafa nú séð þetta. Þegar það er mjólkurhúsi við Keldur bæinn. Mér angaði þessi. Það er ekki angaði þessi. Ég er svo illa að mér á Suðurlandi. Og hérna, og svo í Þingvallavatni, þið sjá þessi fiskar eru mjög líkir, en þeir eru samt aðeins ólíkir. Það gefur okkur tækifæri til að rannsaka á fínum skala hvernig þessi þróun er að eiga sér stað. Og Bjarni Kristoffer og Camille Blanc sem ég nefndi á það, þau hafa eiginlega helgað sínar, sko, þeirra vísindaferill er bara í þess. Og núna erum bleikjurnar, lotturnar í Mývatni alveg eitt aðalatriðið þar. Nú, en hérna kemur þá að þessu svona hnyknum, lokahnyknum hjá mér, að svona draga athyglingar aftur að bleikjurnum, þetta er þversnið af Þingvallavatni, hinn er ólíku aðbrigði bleikjana. Sem eru að éta ólíka hluti eins og þessi kökkurrit sína, eru á ólíkum stöðum í vatninu eins og þessar örvar sína, að þær eru nokkurn veginn að stýra því hvernig þetta vistkerfi starfar. Og nú skulum bara hugsa yfirlýsingunni upp að við vistkerfi er forsenda lífs á jörðinni. Þannig að hér hefur semst innan tegunda breytileikinn ráðið ferðinni. Og þetta hefur vakið athygli vísindamanna núna á undanförnum, bara fyrst og fremst á undanförnum 5-6 árum. Sagt ekki það.
og það streyma núna út rannsóknargreinar þar sem er að draga athyglina að því að það sem kallað larger intraspecific effects það aukin mikilvæg innan tegunda breytileika milli einstaklinga afbrigða og stofna að hafa meiri áhrif á starfsemi vistkerfa heldur en breytileiki milli tegunda. Og þetta eru þau rök sem við notum til að benda á hversu hættulegt það að hugsa svona statíst í tegundafjölbreytni nálgun. Og þetta eru svona svolítið hörð pólitík sem verið að keyra núna inn í Sameinuðu þjóðirnar, inn í Evrópusambandið og víðar að hugsa meira dýnamist hlutina. Okkur kannski hérna inni núna myndi finnast sjálfi augljóst, en þetta ekkert augljóst fyrir öll, síðan svo. En hérna grein eftir sömu höfundarindar og hér voru ferðinni sem bara alveg nýkomin út sem að sem bara verið að öskra á, gera krafa þetta, það þurfa að venda breytileika innan tegunda. Þetta bara draga athyglir að því á þessum, meðan ég verið að tala hérna inni, ég man ekki, ég ætla ekki að nefna töluna, en það ansi margir stofnar lífverur á jörðinni sem hafa dáið út meðan ég var bara að tala. Þegar þeir útdauði þeirra er miklu hraðari heldur en útdauði tegundana. Og varðandi svona vistkerfi og Ísland og hversna Ísland svona merkilegt land til að rannsaka þetta, eins og ég sagði upp að því, að þá langar mig að draga aðfylgingar að rannsóknum Þóru Elínar Þórarinsdóttur og Kristínar Svavarsdóttur og þeirra félaga, þar sem þegar það fylgst með uppbygging, horfið bara á þessa hérna mynd. Þetta vistkerfi sem hefur byggst upp úr Skeiðarársandi, birkiskógur, á síðan hérna frá 1904, þetta hérna árið 2003 eða enda 2016. Það bara að draga athygli af því að svona vistkerfi þau geta orðið til af náttúrulegum ástæðum. Þetta sem kallað náttúruleg vistkerfa stjórnum. Nú ég aðeins svona aðeins að ía því að ef við ætlum að fara að stjórna náttúrunni himinmunnið, eins og ég var að gagnrýna í upphafi með vélhyggjunni, hvað myndum við gera þá? Við myndum hlaupa inn og skeiðar og samt að fara að planta trjám. Eða við myndum fara að flytja inn lífverur kannski til að auka fjölbreytnina. Nei, það er ekki það sem þær segja. Látum þetta gerast. Og hér hefur þetta gerst mjög hratt með tegundum sem eiga sér uppruna hér á landi á fyrsta næst birkinu. Þannig að hérna, kannski þeir sem eru að pæla í skórækt hafa fengið aðeins skilabóð hérna. En hérna, ég bara, en það er ekki meiningin mín að vera með það heldur. Sko, meining mín núna bara að draga athyglina að því að sá skilningur sem íslensk náttúra getur gefið okkur þessar hröðu ferla, hvernig kerfi byggjast upp og hvernig þau skipta öllu máli, það er skilabóðin. Og en, við bara hér aðeins í lokin að minna ykkur á, sem sagt, orð Guterres, að því að við lifum í heimi, það sem að menntun og stefnumótun og almennu skilningur einfaldlega að hann grundvallast á þessari statísku vélrænu sín, því miður, þau þurfum ekki að opna kennslubók til að sjá það, eða bara að googla eitthvað í samtöku líffræðilega fjölbyrni. Niður, að ég held í fram að, að þetta sem hann á við að breyta viðhorfum okkar eigi kannski þá ekki síst við líffræðilega fjölbreytni. Og hérna bara hvet ég ykkur öll til að fara inn á vefinn með hérna bæðadæsvefinn og kynna ykkur það sem við erum þar að gera og gerast þáttakendur í honum, það er þetta skrá sig og loka síðan í þarna ef þið viljið, ef við teljið ykkur af eitthvað með þetta mál að gera. Það framundan talsvært mikið starf á vegum þessa vefs og hún miðast við sem sagt rannsóknir annars vegar við fræðslu og stefnumótun og síðan erum við að sjálfsögðu að vinna því að ná í miklu, miklu meira fjármagn og byggja upp rannsóknir og skilning á bæði þá vöktun og rannsóknir á líffræðilegri fjölbreytni á Íslandi. Þannig að þessi glæri raunverulega bara dregur svolítið saman þess að ég var að segja áðan þetta hvað Ísland áhugavert varðandi þessar rannsóknir og þegar við lítum á verndun náttúrunar á Íslandi þá erum við kannski ekki sísta hugsa verndun þegar vistkerfa þar sem við getum með rannsóknum og skilningi virkilega verið að leggja eitthvað fram á heimsvísu því að vistkerfi heimsins annar staðar en að Íslandi eru mun raskaðir í mörgum tilfellum. Hér erum við ennþá með alls mikið af óröskuðum vistkerfum svo það fylgir því mikil ábyrgð. Rétt svona í lokin að þá af því að ég byrjaði að tala listir að það langar mig til að draga athyglingar að þessu góða ljóði eftir Snorra Hjartarson sem hefur verið mér hugleiki og ég hef notað áður í svona fyrirlestrum svona sem ekki endilega í lokin en stundum í upphafi sem sagt þjóðarblómið okkar en ljóði þetta er hrjóstur hver
Þeir holta sóli orðin af hárbrúðu sem hnýpa þær naktar og fræð þeir að berast blásin mel. Stíga fyrsléttan dans í blænum, festast á steinum, losna, flögra, leita sér skjós. Fræ yfir hljóstrugum mel, hnettir í köldum geimnum. Á stjörnukveiknar líf stöku fræ festa rætur. Og þá, náttúrulega, þegar það festa rætur verður til blómleg holta sóli aftur og hér eru fræfun eiga sér staðjó. Ég ekki mynda hárbrúðu, sko. Þannig ég ætlaði nú bara að láta þessu lokið og þakka ykkur fyrir þolinmæðina. Ég vona að ég hafi ekki sundlað alltaf mikið á tímanu hjá okkur. En takk kærlega fyrir og ég ætla að lokum að svona satt þetta eru þessar tenginga og fyrirlestra ef þið viljið deila því. Já. Það byrja svona... Má ég taka mynd af þessu? Já, endilega. Ég, sko, málið að þessir fyrirlestrar voru haldnir á vegum verkefnið sína tveir sem ég og Óli Sandberg heldum fyrr í janúar. Þetta er alltaf svona stóru útgáðan af þessum fyrirlestrum getum við sagt og er á ennsku. Þetta er ROCKS er samstarfsverkefni danskra og íslenskra aðila sem eru tilhengar Vigdísi og Margréti Danadrottningu. Þið getið nú bara að googla þetta allt. Þetta er allt þarna á vefnum hjá þeim. Og svo var stofnun Sæmund og Fróða með afar áhugavert málþing sem hét sjálfbær samruni samtalista og vísinda. Það sem að hluti af glærunum sem ég notaði koma úr fyrirlestri sem ég var með þar. En þetta er bara linkur og alla og þrír viðburðir. Og hér var líka aftur Sæmund og Fróði og stjórnvöld með málþing sem var líka tekið upp. Ég bara draga til líka þessi, við læra meir þetta sko. Og fá góða fyrirlestra frá einhverjum fleiri mennum hér um þessa hluti.